lagi makan nasi goreng. Oh, gelap. Aku sinyal dulu lampu dah. Air panas. Oke. Ini dia nasi gorengnya. Dadang. Nama nasi gorengnya nasi goreng spesial. Aku pesan dari Cafe Sopeng aja. Mantap guys. Mantap nasi gorengnya. Dan ini ada telurnya. Telur. Ayo. Ya hampir guys. Mari kita makan. Kita skip dulu ya guys sampai selesai makan. Sudah selesai makan. Kita keluar dulu. Lato. Banyak yang viral guys bilang ini lato tuh bagus. Apa? Dulu tambah. Kurang bagus aku. Bau. Baru 3 menit. Tempat sampah dalam. Bawah dia kecil. Taruh lato di kamar. Seperti biasa kita keluar melihat pemandangan yang sangat cerah. Panas guys, panas sekali. Kita bikin apa ya? Kita rambut. Bikin apa guys? Ani pisang gorengnya? Mau di kesini nih ya, Ani? Pisang gorengnya? Cukup di gelas. Masih ada juga langsung.
Dan Jorok kesiknya. Kami usah mah HP. Belum ini. Dia aku dulu lah. Ini walwe. kan ulang tahun bulan berapa? Ini sekarang bulan November. Kalian bulan berapa lahir? Januari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Kalian komentar ya, bulan berapa lahir? Kalau aku bulan kalau aku bulan Juli tanggal 26. Siapa yang sama kita jadian? Tidak bohong. Kita follow aku maksudnya subscribe aku kan. Dan sampai sini dulu, bye bye.